Hariyanto Kinsarno usiku menafsi kita Allah uzawijuka ala ma'amurlahu ta'ala bihi min imsakin arfin kota serikin birsan yakwi Hariyanto Kinsarno an ahtuka wal zawastuka kini rahmalati binti sujono alladhi yaqabbakani bimahi akawati sholah khaman. Bismillahirrahmanirrahim. Wabitul nikaha wa tazim jahal nafsi bil mahir madhurilalan. Ya akhirnya dari Hariyanto Kinsarno angkah juga berzawat juga kini rahmati binti sujono alladhi qadwakani bimahi akawati sholah khaman. Wabitul nikaha wa tazim jahal nafsi bil mahir madhurilalan. Sedherek kula Hariyanto putripun Bapak Sarno nikahkan kula lan jodohkan kula ing dini rahmati putripun Bapak Sujono ingkang sampun leres-leres pasrahaken dhateng kula kagem panjenengan kanthi mas kawin alfi seperangkat alat salat sampun dipun bayar kuntan. Kula tampi nikahipun Bibi Rahmawati binti Sujono ingkang sampun manggilaken wali bapak panjenengan kangge kula diobat kanthi mas kawin mahar kasebat sampun kula bayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'ibin hamdan wafihi ni'amahu wa yukafiru mazidah. Ya Rabbana alhamdulillah yang bakhir jalali wa sidar wa ajib sultani. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadibatul qubur. Allahumma sabit iman wa nabiyullahi wa wahid rizqahum wa sokhi bisyadatan fil khair. Allahumma anal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa anal batila batila warzuqna istinabah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan minal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma awwin alaina fi sa'atil maut wan najata minan nar wal afwa 'inda hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.